Hello, ZM Media panin khatvei hong hopih kik leuleu ung. Tuni ciangciang Malaysia ngam sungah i buaipih mahmah ahi Covid-19 tawh kisai-in i thungetnate zong Topa in hong dawngto in ah, tuni ciangin ah cina a thak a kibehlap hong kiamsuk zaw deuh in 123 ci-in kumpi in pulakna nei hi. Tuni ciangciang Malaysia ngam sungah hih natna a ngah pen 1306 hi in ah, tu laitakin a ngim mahmah in a kep uh 46 hi a, hong nusia pen tuni tak nai 5 ciangin mi 10 ci-in pulakna nei uh hi. Hih natna tawh kisai-in nang na hi zong ahih kei leh na innkuanpih khat limlim in ngah ding hi cih lametna kimuanmawhna na neih zenzen leh a manlang penin nang omna tawh a kinai pen zatote ah pai-in na kisitsak ding thupi mahmah ding hi. Tua bangin na kisitsakna hangin ah nawngkaina om lo ding a, na kisitsak man zong sum hong la lo ding uh hi. Tua ahih manin hih dan muanmawhna khat na neih leh manlang takin zatote pai-in na kisitsakna in nang ahi zong na innkuanpih le na mipihte tungah hih natna a kilawh loh nadingin mun khat panin pan la-in a kihel na hih lam na kiphawk ding zong hong theisak nuam ung. Tua banah tuni Sunday ni-in ah biakinn pawlkhatte ah kikhopna kibawl veve hi ci-in UNHCR te tungah kikheto ahih manin UNHCR te in hong zasak kik uh a, tuhun laitak sungin ah a hehpihna tak tawh kikhopnate ahi zong home cell cih dan a kipan home meeting cihte khempeuh na bawl nai kei phot unla, mi tampi na kikaikhawm kei phot un cih UN lam panin ah zaksakna hong neihna tunin kong pulak khia uh hi. Hehpihna tak tawh kumpite i hong pulaknate ahi thei penin i zuih nading hih mun panin zong kong thum ngen ngut uh hi. Tua banah Zomi sungah hih Covid-19 natna hangin ah nasep tanlawhin innkuan nuntak a hamsa mahmah, an nek tui dawn ding nei lo i om leh, ZAM ah hong zasak un. Hih bang i om zenzen leh i min ahi zong, innkuan phaya ahi zong, innkuan sungah tu laitak i hamsatna ahi zongin, i phone nambat ahi zong, tua ciang i omna inn leihsa a mantakin ahi zongin ah ZAM hotline ahi 016 293 027 ah nong zaksak nading uh in kong theisak uh hi. Lungdam.